Haino hai phai gam norok jotono ani vlog o. Hinkai ang tabok college ni nogo thangwi tongo, college go class tongo hinkai swbono phaimani phle hinkai nogo thangya room o thangwi tong phle. Din sa rok laha hepung ani video khai sose sokpailiya wngwi tong laha. Wngkhana 2 sapta swk je ani video phaijiya, phaijiya bolte rwjaya phle. Ani oro video se kwrwi hinkai ba swbono video rwjakliya, ang yang yang bo thangjaya hinkai swbono video bo swnamjaya wng laha phle. College to thango haiphano college thangmani je 24 ghonta swbono le phunuk maya phle haya de ba. Je daily daily college thangmani hinkai aro alka video rok bo kwrwi hinkai swbono video rwjakliya phle. Hinkai norok taisingo nugwi mankhana je thaisuk phunukmani swbo hinkai chini hostel ni thaisuk phle. Tabo hinkai room o phai sokpaikha, room o phai sokpai se tiffin tiffin wng laha phle swbo diphuro mai ukhigwi hwnwi manwi chai tongmani. Hinkai ang se manwi no chai tongmani bisingo chocolate tongo hinkai swbono norokno phunukmani phle ang. Mo hinkai chini hostel ni toksa rok, hostel ya, hostel o buphang tongo, swrwk phai thupai phle. Tabo hinkai ang hor diphur kwchar se lichu chagwi tongo. Room ni junior masa tongo, hinkai bini aphakjwkma phle. Bo nogo thangwi phaimani hinkai ba swbono ano lichu twi rw phaimani. Se lichu no ang horogo se sikok hai kaiwi chagwi tongo. Mai twi chapaijak, mai twi chapaiwi thunani hinwi rwkojak sipugo se chagwi tongo ang bo. Mo wngkha bini aiwi, aigwi aro sarigo phle, sarigo mai yokhigo hwnwi mai bo narwkjaya hinkai aidro je rwmani swbono khagwi aro diphurni bagwi narwkjaya hinkai mai yokhila phle mai yokhigo hwnwi. Swbono order khaiwi, biryani order khaiwi chalaimani wnglai laha phle. Mobo hek bini aigwi tiffin masa mani phle, tiffin charjago hinkai robibar hinkai ba sipugo. Swbono aidrogo tiffin bangmani twma bongkha mungsa bo siya, twma rok khai songwi charwkha. Chira no se twma twma bo khaiwi songwi yogwi charwgo. Aro bo sarik jora ba swbono hostel ni thaichuk munjak swbono khagwi chalaimani wnglai laha phle. Hinkai iyang khai tongo aro twma khai tong ba nail polish no twiyo chumui, mane ki chwng kaisa Insta go nukmani phle, Insta reels go nukmani twiyo nwngo nail polish lukhlaiwi, mane ki colour kwbangma khai lukhlaiwi style khaiwi bono design banaiwi phle, design banaiwi yaskugo phunani hinwi swnamlaimani se. Hinkhe nai tonglaidi phle swnammani no. Swbono yaskugo phunai phle chwng naidi success de ong ongya. Mane chwng hudui phumano phumaya phle yago. He Prabhu, He Prabhu. Success to ongkhano, haipung aswk perfect khe ongya phle sitra khaino nukjagwi tongo. Hinkhe tabuk khai ang thaichuk chanani, hinkhe thaichuk chanani ya thaichuk chagwi se tonglaha. Thaichuk chana muchungo hinkhe achukgwi ragwi se, hinkhe mwswk rok bo tongo, hinkhe mwswk rok bo nokoni se hui tubujak hinkhe ba. Swbono achukgwi chagwi tongla phle ang. Twma hwngnai ang college thangwi, college thangwi phaiwi hinkhe sadung kutungma hinkhe ba swbono mwkhwi chana muchungo hwnwi achukgwi chai tongmani onglaha phle. Tabuk ba thaichukni se din hinkhe swbono thaichuk mang thaichuk chajakno wngsinai tabuk hinkhe. Tini hinkhe aidroini maino ordek chagwi hinkhe diphuro bo chanani hinkhe narwgwi rwkha. Mwswk hujak tongo hinkhe yang aro tongo soyabin alu. Mwswk hujak bo mangmani ongkha twmani mango hwnba baji, baji pai pela swboni bagwi mwswk hujak. Borok mwswk no mixture o berma rok rwgwi phle hinkhe grind khaiwi bagwi rw phle. Mwswk rok hai khe khai majago hinkhe se kisa bwkha rok srango hai de ba mwswk hujak rok dalwk rok majago hinkhe dalwk to kwrwi mwswk hujak simi no wngsigo hinkhe swbono mwswk hujak bai no mai maja sinai soyabin alu to bo dustbin o se thang sinai bwswk bo chajaknai se soyabin alu, soyabin alu no. Hinkhe aro bo haino hai mai ni loge tongo hwnba thaichuk lakchuk. Norok lai chagwi de naikha je thaichuk bai, mane thaichuk lakchuk bai mai ang lai chamani bagwi thokjago do, hinkhe swbono chagwi tong phle norok bo try khai nai de phle thode thokjak thaichuk lakchuk bai mai. Tabuk hwnkhe mai twi chapaiwi phai sokpaikha computer class o, hwnkhe phai sokpai mani se time to wngkha do, hwnkhe hepung je chini swkangni batch tongnairok borok o khaiyako. Hwnkhe irwgo jutani bazar choli tongo, juta phanani bagwi ang naisingwi tongo norokno, phaibaidi, phai phaibaidi ani jutano. Tabuk hwnkhe ang college o phai sokpaikha haino hai, hinkhe swbono class khainani hinwi naisingwi tongo teacher no. Phai sokpaiya kho hwnkhe ba video khai tongla phle, tamo abo khaijak sidai hwnkhe norokno phunukna naima phle ang college o phai sokpaikha ang hwnkhe swbo phle aro tamo abo. Tabuk hwnkhe phai sokpaikha ang room go, room go phai sokpaiwi thugwi tongla pho borok bo hwnkhe ang thugwi tongo hwnkhe swra ano video khailalai. Bini ma kothok kok. Kaisa bo video khaiya, haino ang no video khaio, hwnkhe hepung thumani acting kare tongla phle ang. Mo wngkha bini aye do, hwnkhe swboni bini swkangni horogo tma wngkha hwnba kulumwi thumaliya phle. Hosa thumaya wngjak kulumgwi. Hwnkhe aichuk, aichukni koita bachalaha, pasta de bachalaha. Siliya, pasta rok no wngkhna, pasta rok wngkhna, hwnkhe yang pasta bo bajeya kho, siliya aswk. Jephung yang pasta baje twtwi aswkno sigo, hinkhe chwng phataro thangwi achugwi tonglaikha. Pura tma hwn sanai kulumani phataro hwnkhe nokba nango do, hwnkhe swbono phataro achugwi tonglai la phle. Phatar go achugwi tongma se swbo se nokha rok kusum wng saka hwnkhe watwi bi tonglai la phle chwngbo watwi phaidi phaidi hwnkhe swbo se watwi phai rwkha hwnkhe watwi rogo kisa twi rok thanglaikha hwnkhe kwchangkha kwchangkha hwnkhe aro bo haino hai room o phai thwi tong phailaikha chwng. Hinkhe mo hwnkhe swsalogo, swsalogo tma wngkha hwnba mem kwrwi do, mem kwrwi hinkhe ba chwng thaichuk khongnani hinkhe thalai manwi se. Gada aunty bai mangjagwi se je hinjakmani, hinjakmani pura kirimani thwina naikha. Tabuk lai chini mungwi complain thangkha hwnkhe uansuk dogmani se. Hinkhe mem sika do, mem sika hwnkhe mungsa saliya chwngno, chini mungwi complain phailiya phle. Hinkhe thaichuk kumun hwnkhe chwng lakchuk, thaichuk kumun lakchuk chaya, thaichuk kumun hwnkhe haino chalaha, hwnkhe kwthwngno hwnkhe kaisa lakchuk chakha, yang aro hwnkhe satungo som subugwi phwramwi tono laha phle, hwnkhe nwng tma hwn sanai hai tonokha hwnkhe to thaichuk asta tonokha hwnkhe to hoi thangpaiya haiya da ba, hwnkhe swbono chwng tma khaikha ragwi phwramwi tonokha phle. Tma hwngnai borokni borok hwnkhe to kumun se chago haiya da ba, chini borok hwnkhe kwthwngno no mwkhwi chapho lakchuk chapho hwnkhe chalainani hwnkhe khoklaimani se mangjala phle chwng. Tabuk hwnkhe ang Maggi chanani hwnkhe achukjak, swbo se Maggi kwthwng se do. Hinkhe twi bo bangwi thangkha, tma hwn sanai tola go thangwi twi kutung khaijaknai tongo dining o tai mai chathani go. Hinkhe swrwng twi kutung khaiwi twi phaima se. Hinkhe tma hwn sanai aro bati phwngwi tono kha phle, bati phwngkha hinkhe so bati ni bap phwngjak bai twi kutung bai munna twi hinkhe khai tono mani phle. Hinkhe so Maggi mungo mungya ordek mungja ordek mungjaya ano bwrwi bo khibijanai hinkhe chakha phle ang bo. Dana, nwng tari thwk bwrwi tonglai. Because dandruff kwbang mani bokhorogo. Same khani ba khai.